Tapi, Bu, makkui je wita sesa makkunrai he, mega to je makkunrai je salah. Tu siladda mongko soki tolengi napite kecantikanna. Iya kolloi bottingi liwa mana gayana. Iya kolloi pesta liwa mana ballona, ko monro bolae doe liwa mana jamutana. Jadi untuk mempersingkat waktu, ya, karena pada kesempatan ini ada acara khutbah nikah atau kata-kata nasihat di sekitar pernikahan yang insya Allah akan dibawakan oleh Bapak Ustaz Abdul Wahab, LC. Jadi untuk mempersingkat waktu, baiklah kami mengundang Bapak Ustaz untuk memberikan kata-kata nasihat perkawinan. Kepada Bapak dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul aliyul azim. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia, kemudian adinda berdua Aska dan Asrian ya, yang menjadi raja dan ratu sehari hari ini. Nah, hadirin yang kami muliakan, alena to malebbi'ta Pak Protokol mengatakan tadi bahwa mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Keluarga sakinah mawaddah warahmah, Bu, Pak, magampang ladde sedding ipau. Tapi apa artinya keluarga sakinah? Yang dinamaksud dengan keluarga sakinah, keluarga yang tenang, keluarga yang bahagia, keluarga yang sejahtera. Jadi magampang tu, Bu, Pak, ipau, tapi implementasinya itu cukup sulit. Apalagi pada saat-saat sekarang ini, Bu, Pak, ai tennia, Bu, Pak, bawa botting parue melo le nasehati. Namo to matoae, Bu, Pak, parellu to. Karena kenapa? Karena ternyata, Bu, Pak, dalam keluarga sekarang ini terlalu banyak persoalan, terlalu banyak problem dihadapi. Engka tau, yako massui siba benena liwe' kanja'na rita, sigandeng-gandeng, sisenna lettu bola de'ga pajana mappangewang. Mega makkuaro? Engka to, pokoknya banyak sekali persoalan. Akan tetapi hadirin yang kami muliakan, sebelum saya singgung ini, meloka, Bu, Pak, paringngerangi maneng idi tamue ya. Makkada makega anre ko mejangnge rohe. Tanre memenni tapujie, tala memenni tapujie, tapi meloka mangillokko idi, Bu, Pak, aja kasi na mega ladde tala ko de tulle puraiwi. Apa makega tu makkoja-koja tu makkokkoe. Makaladde gaga nala nappa nakoja-koja itu, Bu, Pak, dilarang. Tannia ambo'na bottingnge, tannia nenena bottingnge matteangngi, tapi Puang Allah Taala matteangngi makkoja-kojangnge. Nah, hadirin yang kami muliakan, adinda berdua, tangkalinga ka dia, tadi saya sudah sampaikan itu. Namo sipoji ladde tenappa botting, belum tentu bisa bahagia. Iya manu sesa te makkokko, Bu, Pak, wita e, pappasikarawai tu maladde yattuang. Iyana sipoji botting, wah, jago memang pappasikarawai. Uppanna, uppanna masala-sala pappasikarawai, tappa pappasikarawai kasi le anu. Meloka podakki di Aska sibawa siapa namanya? Asriani, angkalinga ka di. Namo niga pasikarawako, iyako de misseng kewajibanmu ko pura ko mabbene malagako. Iyako de missengngi tanggung jawabmu Asriani ko pura ko mallakkai, na de mupigau, pasti mappangewakki. Karena itu hadirin yang kami muliakan, aga na kewajibanna oroanewe ko pura mabbene? Aga kewajibatta? Oh, engka tunangnge mupau tu ada tadi kau baca itu bahwa kalau saya tidak menafkahi istri saya lahir batin selama 1 bulan ya, atau 2 bulan. Istri saya melapor di pengadilan agama, maka jatuh talak satu. Kau paham artinya itu? Artinya itu ko engka oroane carobeangngi benena, de' najampangi benena, oroane 10.000 angka'na bangsanana tu. Iya. Jadi pakanjaki lalu dia. Nah, iya tu namanuntu makkure makkamaja 10.000, oroane 10.000 angka'na itu bettuanna masoliti laina idi. Nah, itu. Nah, aga kewajibatta idi oroanewe? Kewajibanna tassiddi oroane, engka sahaba'na Nabitta yaseng Muawiyah bin Haidah. Itanaiwi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, ma haqqu zaujati ahadina alai?" Iyaro idi oroane ko puraki mabbene, aga kewajibatta ko beneta? Kewajiban yang pertama adalah tut'imha iza ta'imta. Kewajibatta sekali makkaresongngi beneta nawedding engka nanre. Artinya, saya ingin ingatkan bahwa sappaki dalle hallala tapanre beneta. Acilakappa ga idi oroane ko tu pura mabbene, nakkada matue yasengnge leppa repo tu pura mappallakkai, Allah tattamba repoe. Magi nasaba de'gaga nisseng jama manittue. Melo mui ande tia eco. Namega oroane makkuaro, banna incunna de'gaga najama. Nah, banyak laki-laki seperti itu. Makanya itaroi siri alewe ko tu pura tu magasanna mabbene. Makanya coco ladda nasengnge to matoa togie, aja mabbene ko de mulle maggulu canneri dapurengnge kapitu. Bettuanna ko de mulle pakangka berra, de mulle pakangka kaju, de mulle pakangka bale, aja jo melo mabbene. Ah, makkuro di. Ah, kemudian, assereani di tangkalinga ka he. Salah satu passabarenna idi orone tu natu melo mallakkai, tu melo mabbene, nasaba meloki tungka, meloki ibobo. Aga bettuanna? Makanja makkunrai tu ko maccai mannasu. Ah, macca ke, tapi ko lo witai macca mo mannasu kapangnge de. Ai matanrang makkunrai tu ko de nisseng mannasu, nengka makkunrai makalengngi limanna de'gaga nappu itu. Ya nengka pala, nengka makkunrai makalengngo pala limanna de'gaga nappu. Iya, aga makossara limanna makkunrai ko he. Engka nengka lo tudang ko Paccini, Bu, Pa. Okko ka Paccini he. Engka pabbalu-balu mattama. Pabbalu dessa ke tu anak muda memega sibawa. Naparesse limakku, makkeda aga tajama, Pak? Makkeda ka paddarra, ka ko kai. Tennaki naseng paddarra, ka magi bisseng kai. Tennia naseng lima paddarra limamu. Ya lima paddarra e naseng makossara na makalengngi limamu e. De naseng nengka mukatenni bingkung. Kakau nisseng to iye. Itu jadi makanya di makkokoro. Salah satu passabarna tu mabbene di oronewe, meloki lai tungka, meloki lai bobo. Degaga gunana makkunrai le pubene ko de nisseng mannasu. Iyako itu kaju lara'e missa namui di orone macca mato. Iyako itu bette telloe na Indomie missa bolo namui di macca mato. Makanja makkunrai ko macca ko makkateri sala, macca ko mappires. Ma iya, macca ko massoto banjara dan lain sebagainya, harus seperti itu. Nah, harus seperti itu. Ah, engka to tu oroane di anu aska natappi sajinna. Ke tella natappi sajinna, toli melo manre lunra na maka sekke mabbere dui. Ah. Nah, salaki. Magi na toli bali rakkole mi anre, magi ni toli Indomie mi anre, iko sala beko meko manre pa bali cepa, bero ko pangali bali cepa. Ka makkero budi. Toli meni manre nasu palekko, nata 20 mi sabbu. Dena iti, dena kenna, elang iti. Nah, jadi makanya salah satu konsep, Bu, Pak, bare weddingngi bahagiaki itu at-tafahum, saling memahami. Nah, ipahangi bene pahangi lakkainna, lakkai pahangi benena, jadi makkoro dia. Ah, jadi asserani pakkui dia. Ah, iya ko melo ko mannasu podangngi lakketa, kalaga tapuji tanre deng. Ah, iya makkero. Ah, seperti itu. Kemudian yang kedua, wa taksuha idza iktasaita. Kewajibatta tu di aska makkaresongngi beneta nengka napake. Alhamdulillah cantik beneta. Toh? Cantik beneta. Ah, tapi makkunrai makkokkoe, leyongkosoki patu na cantik. Iya, ita kare pusi tunura, maka mega ulawanna. Toh? Itu. Ah, makkunrai, Bu, Pak, makkokkoe idi oranewe ko melo ko cantik benemu, ongkosoki beneta. Makkoro, Bu, to, ita kare he. Iya, cantik tu mahal. Yallianni ulaweng, yallianni bedda, dan lain sebagainya. Harus bedda soli napake makkokkoe, setidak-tidaknya berlangganan dengan MS Glow. Iya. Makkoro, Bu, to. Apa iyako bedda pipa mani tapake, ai padodonni. Aka megani bedda makanja makkokkoe. Makkoro dia, yongkosoki petu makkunraie. Allangi sandala, allangi bajaju, pokoknya ongkosoki. Namu engka gajinna beneta harus toi di orone bertanggung jawab malengi dui. Tapi Bu, makkui je wita sesa makkunrai he, mega toje makkunrai je salah. Tu siladda mongkosoki tolengi napite kecantikanna. Iya kolloi bottingi liwa mana gayana, iya kolloi pesta liwa mana ballona, ko monro bola indoe liwa mana jamutana. Maddaster ni dessa ka daster aga napake. Ya poje cobane daster barumo. Iya motoro tuli napake massessa dasterna. Iya moto napake mabbette bale. Iya moto napake sideppe lakkenna. Pekko tuli tenna barassingeng lakketta pa mabbau paccuka paburaki. Nah, makkoro kasirani dia. Perempuan itu harus cantik di hadapan suami. Iya ko cillata pakanjaki, cillata yolona lakketta, ko monro bola lenya maneng anninna. Salaki hadirin yang kami muliakan, ko monroki bolae, perlihatkan itu kecantikan kepada suami. Boleh Bu maddaster tidak jadi bagaimana jadi baster, tapi dasternya yang bagus lah. Toh, ndak jadi masalah. Daster itu kan bagus sih juga yang bagus. Cuma persoalannya biasanya perempuan banyak tidak tahu berpakaian. Toh, harus ki cantik di rumah. Kenapa Bu Pak laki-laki banyak? Magi na mega oroane Bu Pak melo mabbene kedua ketellu, bosanni mite tappana benena. Engka tau makkada, "Ustaz, nokko mokki ji bolae we, matoa-toa pede matoaki Bu Pak, pede magayaki, yappa sellaki tu." Mega malolo makkokkoahe. Iya, betul itu. Aja takkada matoana, pede matoaki, pede magayaki, yang penting ko mokki yolona lakketta. Tidak salah itu. Tidak salah. Di. Nah. Ya, seperti itu di. Kemudian yang ketiga di, yang ketiga tuh nasihatnya Rasulullah ini. Nabi yang berpesan ini, "Wala tadribil wajha." Dinda Aska, beneta cantik tapi tenna tu malaika. Aga bettuanna tenna malaika? Bettuanna iya tu idi rupa tauwe namo pekko cantikna makkunraie engka tona engka natassala. Kan makkuero orane makkoto namo pekko garettana engka tona engka nasala. Makanya ko makereng-kerengi mite beneta di, de nawedding ipateppai lima rupanna makkunraie. Kenapa? Karena kecantikannya perempuan itu ada pada wajahnya. Itu. De nawedding legasa makkunrai rupanna. Tidak boleh. Nah, kenapa? Karena itu lambang kecantikan. Nah, tidak boleh di. Iya kongka, makanya Bu, tangkalinga kahe. Iya ko loka mannasihat perkawinan ko mi kampotta selalu saya singgung itu. Pada suatu hari engka to Baranti mabbene to Penrang. To, de nagenna siuleng Bu Pak, tia ulu tia aje oroanewe, pokokna nacaccalada benena. Lo podangngi ro oroane kaka makkoihe. Iya ko mucaccani benemu assara siseng no pameko matu mabbene de tu napacocok ko tappa kawai bawang. Engka yaseng idda namanya itu, aga senna, kan mappangadilakki jolo. Jadi makkada pekkoni pele carana kaka iya pemantara ko lo ko pengadilan agama Pinrang. Nanti saya antar ko kami semoga kada ka dewa posombong saya wakil ketua MUI Kabupaten Pinrang. Nissamoka ke pengadilan agama ko ria pemantara ko. Jaji iya mantara lo pengadilan agama Bu Pak ero rone melo massara siba benena to. Lettu ka ko pengadilan agama maddolo-dolo te melo sidang okko he. Engka makkunrai Bu Pak malolo umurnya itu perempuan kurang lebih 18 tahun kapang. De lalo pa kapang, Pak kelas 2 SMA na ipallakkai. Iyaro makkunrai Bu Pak le pallakkai ro engka anakna siddi. Melo iguga i lakkainna. Jaji lo tanai makkunrai kaka, kenapa ki de mo guga suamita? Makkade nenena, iyaro lapong makkunrai, anu Ustaz naseng, pacalla-calla lakkainna. Makkada kaganna pura icalla, makkada pura le jagguru banginna, loda isinna pa. Yapu ko yabai loda ai. Jadi angkalinga di Aska, namo tu lai doko ulawa beneta, namo mallea bedda tulji, namo mallangganang MS Glow, tapi narekko mugasalengngi benemu, tetta kutule guga. Toh? Jadi iyaro Bu Pak tangkalinga ka Bu, iyaro wettue, wettunna napodanga nenena makkada pacalla-calla lakkainna, jaji lo podang kaka tamani ko pengadilan, pengadilan nanti yang memutuskan itu, cerai atau tidak. Tapi iyaro wettunna Bu Pak napodanga nenena makkada pacalla-calla lakkainna, de to tappa lo pasalai rekeng iyaro ronewe to. De to tappa lo pasalai lakkainna, tapi makkada ka ilalang atikku, de tosi tu namungkin nagasa bawang ko lakkaimmu. Angkalinga Sriania, namo pekko bettana oroanewe, namo pekko sekkanna oroanewe, narekko maccaki idi makkunrai male olona lakketta, manyameng nyawata. Makkoro padi, namo maja sipa lakketta tu, namo betta lakketta, yako maccaki male olona lakketta, insya Allah manyameng nyawamu makkunraie. Tapi ko toli mappakere-kere ko, namosa kapang ustaz lakkemu leleng ato bangimmu. Namo ustaz lakkemu, Pak, kesabaran kan ada batasnya. Toh? Makanya di wettukku napodang ero nenena to makkada pacalla-calla lakkainna. De to tappa lo pasalai iyaro oroanewe ro. Apalagi kadangnge makkokkoe, Bu, Pak, mega memang makkunrai wedding loda isinna. Iya. Nigi-nigi makkunrai magala carita jai lakkainna, wedding loda isinna itu. Aja makkeda loda isinna, patamaki matu ranaka tu. Magi passabareng na mega makkunrai tama ranaka, napoji carita jai lakkainna natoli mattampu lemmo. Yang kedua, kegana makkunrai de nisseng sukkuruki pabberena lakkainna. Yang ketiga, hadirin yang kami muliakan, napoji panrasa-rasai lakkainna, selalu mau dibelikan apa-apa yang tidak sanggup suaminya. Ah, jadi intinya di upauakko to, Pak, malampe ladde caramae he. Matakko ki to da, matakko to saddingnge. Ya. Ah, meloka podakki di kesimpulannya caramaku ihe. Kesimpulan ceramah, yako meloki siapapun yang ingin hidup bahagia, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum." Sesai mancaji tanra kuasana Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna di? Bettuanna, yako meloko hidup bahagia dunia akhirat, pakanjaki hubunganmu siba Puang Allah Ta'ala. Karena kebahagiaan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, liqaumi yatafakkarun, mappikkiriki kongka melo ijama. Appikkiriki kongka melo tajama. Ah, kemudian yang ketiga di aska, iya maneng oranewe to, tomatoatta e, tomatoatta e. Mega tu oroane pura mabbene, benena banna puji, degaga napuji-pujiangngi matuanna. Salai oroane ko pura mabbene makkuaro. Angkalingaka di asreni. Iye pappenre bottingnge we, sijinna maneng lakketta tu. Mega to, Bu, Pak, makkunrai ko purai mallakkai. Lakkainna banna poji, kongke sijinna lakkainna toli makereng-kerengngi. Salai ko makkuero. Salai. Ah, angkalinga di, iye he, perlu maneng pakalebbi iye he. Asserani, di, angkalingaki baca to. Bu, Pak, de'gaga tomatoa melo mitai ana'na kedo sala. De'gaga tomatoa melo mitai ana'na, Bu, Pak, tidak bahagia. Makanya, iyatu idi oroanewe, ambo'e, yalleppessangngi ana'ta mengurus rumah tangganya, tapi idi ana'e kita tidak boleh, de' naweddikki makeddo, de' nawangkalinga baca. Nigi-nigi, Bu, Pak, anana de' nangkalingai bacana tomatoanna, berarti anak itu tidak akan orang yang tidak mau bahagia. Angkalingai bacana lakkai agasanna tomatoatta di, Asriani, idi to Aska, tomatoatta melo maneng tu mammi agasan mitaki madeceng, uppanna-uppanna de' tangkalinga bacana tomatoatta, aja tamakkada mattama suruga, di dunia pun kita tidak akan bahagia. Nah, oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, sebagai kesimpulan, pada loki mebu, Pak, to pada millo doangnge. Illo doangnge ana'ta Aska dengan Asriani, mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, mudah-mudahan mendapatkan keturunan yang soleh dan soleha, sehingga weddingngi pada salama lino, salama akhirat matu, insyaallah taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi kata-kata nasihat perkawinan yang telah disampaikan oleh Bapak Ustaz. Jadi, atas nama keluarga besar Bapak Amirullah S.Pd. mengucapkan terima kasih.